Helo, Nia Young dwi o'r Astudiaethau Plentyndod ac Ieuenctid yma ym Mhrifysgol Bangor. Rydym ni i gyd adre wrth gwrs ar hyn o bryd, felly yn methu cyfarfod â chi mewn diwrnodau agored, ond rydym ni eisiau rhannu y wybodaeth amdano y cwrs efo chi dal i fod. Felly, dyma fi yn esbonio chydig amdano yr hyn rydym ni'n ei astudio yn Astudiaethau Plentyndod ac Ieuenctid a'r mathau o yrfeidd mae'n myfyrwyr ni yn fynd ymlaen atyn nhw wedi graddio. Mae'r gradd Astudiaethau Plentyndod ac Ieuenctid yn un sydd yn dod â nifer o wahanol pynciau ag agweddau at ei gilydd mwyn astudio profiadau plant a phobl ifanc. A mae'r gwahanol disgyblaethau rydyn ni'n tynnu arnyn nhw yn creu darlun reit eang o'r hyn mae plant yn ei brofi a'r mathau o bethau sydd yn effeithio ar eu bywyd nhw. Mae hynny'n dod yn bennaf falle gyn maes addysg, maes seicoleg a maes cymdeithaseg, ond rydym hefyd yn defnyddio syniadau o wleidyddiaeth, o bioleg, o pob mathau o lefydd mwyn sicrhau bod gennym ni portread llawn o'r profiad o fod yn blentyn neu person ifanc heddiw yma. Mi ydyn ni'n cynnig y cwrs fel gradd sengl neu fel gradd ar y cyd efo cymdeithaseg, seicoleg, polisi cymdeithasol neu'r Gymraeg. Ac wrth gwrs rydyn ni yn rhedeg y cwrs yn gyfan gwbl trwy cyfrwng y Gymraeg neu gyfan gwbl trwy cyfrwng y Saesneg neu fedrwn ni fod yn hyblyg efo'r ffordd mae'r ieithoedd yna'n gweithio hefyd. Felly os hoffech chi astudio i unrhyw radd yn y Gymraeg, cofiwch dod am sgwrs. Mae'r cwrs ei hunain yn cynnig amrywiaeth eang o bynciau sydd yn ymwneud yn amlwg efo plant ag pobl ifanc, ond maen nhw'n dod â gwahanol syniadau o tu fas i hynna hefyd. Felly, dyn ni'n edrych ar ddatblygiad plant, dyn ni'n edrych ar y blynyddoedd cynnar, dyn ni'n ystyried teulu a rôl y plentyn yn y teulu a rôl y teulu o fewn profiad y plant. Ond dyn ni hefyd yn ystyried y gymdeithas a sut mae cymdeithas yn creu y syniad o plentyndod ac yn siapio eu profiadau nhw. Y ffordd mae cymdeithas yn rhyngweithio efo plant enghraifft, neu y disgwyliadau o blant yn ôl y gymdeithas maen nhw'n byw yno fe. Dyn ni'n ystyried iechyd meddwl plant ac yn edrych ar beth sydd yn digwydd yn eu profiadau nhw os ydyn nhw'n byw efo teulu sydd yn camdrin sylweddau neu os ydyn nhw'n ymwneud efo unrhyw fath o drosedd. Dyn ni'n ystyried anghenion ychwanegol plant hefyd ac yn edrych ar sut mae'r anghenion hynny yn medru effeithio ar brofiadau plant. A thrwy hynny i gyd, dyn ni'n ystyried sut fedrwn ni weithio efo plant yn pob un o'r cyd-destynau gwahanol yna mwyn gwella eu profiadau nhw a helpu nhw i ddatblygu hyd eithaf eu gallu nhw. Mae popeth dyn ni'n ei wneud ar y cwrs yn dod o agwedd yr hawliau plant. Felly un o'r pethau dyn ni yn teimlo'n gry drosto fe ydy hawliau plant a sicrhau bod rheina'n cael eu gweithredu ym mhob rhan o'n gymdeithas ni heddiw yma. Felly mae'r holl astudiaethau dyn ni'n cynnal yn seiliedig ar y syniad yma bod gyn plant amrywiaeth o hawliau dynol, ond yn ogystal â hawliau penodol ar eu cyfer nhw gan ei fod nhw yn blant. Mae'r cwrs felly yn cael ei rhedeg gan amrywiaeth eang o ddarlithwyr a mae'r darlithwyr yna efo amrywiaeth eang o brofiadau. Mae'r rhai ohono ni yn dod o safbwynt seicoleg, mae gennym ni cefndir yn y maes hynny, eraill yn dod efo cefndir o profiad eang yn addysg, eraill yn dod o gymdeithaseg ag ati. A mae'r ehangdair o brofiad yna meddwl bod yna rhywbeth yn y cwrs athant pawb sy'n ni'n ei ddeud, bod yna cyfle yn fama i weithio efo pobl yn y meysydd dych chi rili efo diddordeb ynddyn nhw a theilwra'r cwrs at yr agweddau hynny o'ch gyrfa yn y dyfodol dych chi eisiau bod yn adeiladu tuag ato fe. Mi ydyn ni yn y cwrs yn annog pobl ifanc, mi ydyn ni yn y cwrs yn annog ein myfyrwyr ni i fod yn cymryd rhan mewn ymchwil a hynny felly ar bwnc sydd o wir ddiddordeb iddyn nhw. A mae gennym ni ymrediad eang o bynciau mae'n myfyrwyr ni yn ei astudio yn amrywio o syniadau i wneud efo hunaniaeth rhyw, efo hil, i hawliau plant, i sut mae plant yn dysgu darllen. Dyn ni'n edrych hefyd ar sut mae plant yn dod i ddeud celwydd. Dyn ni'n ystyried y mathau o storïau dyn ni'n deud wrth plant ac effaith y storïau yna rhyngweithio rhwng oedolion a phlant a'r brofiad y plant.
Dyn ni'n edrych ar agweddau gwahanol hefyd o ran cyd-destynau plant a profiadau plant ella sydd wedi mewnfudo i'r wlad neu sydd yn mynd trwy gwahanol profiadau i'r hyn dyn ni yn disgwyl yn gobeithio amdano fe ar gyfer plant. Un o'r pethau dyn ni'n ei wneud hefyd ydy cwestiynu y syniadau sydd gennym ni'n barod amdan plentyndod. Felly, dyn ni'n cwestiynu y syniad bod plentyndod hyd yn oed yn bodoli. Dyn ni yn edrych ar y syniad fod plentyndod felly yn rhywbeth sydd yn amrywio mor eang. Dydy ddim yn bosib i ni ddiffinio fe yn benodol fel un peth. Yn rhan o hynny wedyn, dyn ni'n edrych ar sut mae'r gymdeithas yn creu ein disgwyliadau ni o blant, sut mae'r gymdeithas wedyn hefyd yn siapio y profiadau mae plant yn ei gael, ac yn creu y syniad yma o blentyndod. Felly, yn rhan fawr o'r cwrs yma ydy medru cwestiynu be dyn ni'n cymryd yn ganiataol. Edrych i weld os oes yna ffyrdd well i ni fod yn wneud pethau, neu ffyrdd gwell i ni fod yn rhyngweithio efo plant, ac bod ni wedyn yn gwella be dyn ni'n wneud yn gyson trwy hynny. Ar y cwrs, mae yna amrywiaeth o gyfleoedd i'n myfyrwyr ni i wneud eu astudiaethau, ond hefyd i fynd i gael profiad o waith. A mae hynny'n digwydd trwy cyfleoedd eang o fewn y Mhrifysgol a thu hwnt i fod yn wirfoddoli efo gwahanol asiantaethau. Ond hefyd trwy lleoliadau ar gyfer y cwrs. Felly mi ydyn ni'n gofyn i'n myfyrwyr ni fynd i arsylwi'r hyn sydd yn digwydd profiadau bywydau plant mewn gwahanol cyd-destynau. A mae cyfle wedyn i wneud lleoliadau yn ogystal â'r rheina mwyn adeiladu'r CV yna yn barod at graddio. Mi ydyn ni hefyd yn cynnig interniaethau sydd yn rhoi cyfle i fyfyrwyr i gydweithio efo ni ag trwy'r Brifysgol yn gyfan i gael profiad o weithio mewn meysydd ella dyn nhw ddim wedi cael profiad ohonyn nhw o'r blaen, ac i gael cydweithio ar ymchwil a cymryd rhan mewn gwaith mae'r Prifysgol yn ei gynnal. Felly mae amrywiaeth o opsiynau yn fanna. Mi ydyn ni hefyd fel cwrs yn sicrhau ein bod yn dod ar arbenigwyr i gyd at ei gilydd mwyn rhannu syniadau a ymchwil. A dyn ni'n gwneud hynny trwy cynnal cynadleddau yn reolaidd, cynadleddau mwyn i'n myfyrwyr ni cael arddangos yr gwaith ymchwil gwych maen nhw'n ei wneud, ond hefyd i ni cael rhannu ymchwil o ar draws y byd sydd yn ymwneud efo plant a phobl ifanc. Dyn ni wedi gwneud hynna yn meysydd penodol megis dwyieithrwydd, a dyn ni hefyd wedi gwneud hynny yn eang o ran plant mwyn dod â pobl o feysydd ella sydd ddim mor adnabyddus at ei gilydd i rhannu syniadau amdano'r profiadau mae plant yn ei gael ac i gydweithio ymhellach ar hynny. Un o'r pethau dyn ni yn gweithio yn agos efo fe ydy'r arsyllfa ar hawliau plant, a mae hynny wedyn yn darn o waith dyn ni yn ei helpu efo fe i sicrhau bod hawliau plant yn cael blaenoriaeth o fewn ysgolion ac lleoliadau lle mae plant yn cael gofal. Y gwaith yn fanna, y bwriad yn fanna ydy i sicrhau bod llais plant yn cael ei clywed, a bod ni'n gwryndo felly ar yr hyn mae plant eisiau ac yn sicrhau bod ein darpariaeth ni ar gyfer plant fel gweithwyr yn y maes addysg neu yn y maes gwaith plant yn gweddi efo disgwyliadau nid yn unig o'r rhieni ond hefyd y plant eu hunain. Un o'r ffyrdd dyn ni'n sicrhau bod yr hyn dyn ni'n ei wneud yn gweddi efo disgwyliadau plant ydy trwy cynnal uwchgynadleddau Ieuenctid. Dyn ni wedi cynnal yr rhain ar newid hinsawdd, ac trwy yr rhain dyn ni wedi dod â plant o amrywiaeth eang o ysgolion ar draws Cymru at ei gilydd mwyn iddyn nhw cael deud ni ag ymchwilwyr yn y Brifysgol a'r gwneithurwyr polisi be maen nhw eisiau weld yn digwydd mwyn gwarchod ein amgylchedd ni nawr, a'r hyn maen nhw eisiau i newid o ran polisïau ag mwy o ymchwil yno fe ag ati. A thrwy wneud hynny, dyn ni dim ond yn helpu sicrhau bod ni yn siapio'r byd at ddyfodol y plant sydd am fod yn byw yno fe, ond hefyd yn sicrhau bod eu llais nhw yn cael y gwrandawiaeth mae o'n heiddi. Felly be mae'n graddedigion yn ei wneud ar ôl iddyn ni gadael ni? Wel, maen nhw'n mynd i amrywiaeth eang o feysydd o ran gyrfeydd ac astudiaeth pellach. Mae nifer yn mynd ymlaen i astudio o fewn y maes academaidd i'r EMA mewn Astudiaethau Plentyndod neu i astudio am PhD. Mae rhai yn mynd i'r EMA Astudiaethau Addysg, eraill yn mynd i'r cwrs hyfforddi athrawon.
Rhei yn mynd i'r cwrs yma mewn gwaith cymdeithasol, eraill yn mynd i fyd consela a therapi efo plant. Myfyrwyr hefyd yn mynd ymlaen i waith mewn cyfiawnder ieuenctid, i ystyried gwaith yn y gymuned efo ieuenctid, therapi iaith a lleferydd. Mae'r rhestr yn un reit hir, gan cynnwys nifer o weithgaredda falle sydd ddim mor adnabyddus, ond sydd yn hynod o ddiddorol o ran gwaith efo'r awdurdod lleol, neu o fewn amgueddfeydd, neu unrhyw le i ddweud y gwir, lle mae plant naill llai am gael profiad o ddod yna, neu mae'r lle yna yn gwneud gwahaniaeth ym mywydau plant yn rhyw ffordd. Ond mae'r sgiliau mae'r cwrs yn ei roi ddim yn gyfyng at waith efo plant. Mae yna nifer o sgiliau Mae yna nifer o sgiliau trawsnewidiol, Mae yna nifer o sgiliau trosglwyddiadol fedryn myfyrwyr ni ddatblygu mwyn iddyn nhw defnyddio rheina yn pob un maes o waith bys yna gen nhw diddordeb yno fe. Felly, o ran os ydy'r cwrs yma yn un sydd yn apelio iddo chi, ac os ydy'r cwrs yn iawn iddo chi, so ni'n deud, os ydych chi yn barod i gwestiynu ag efo diddordeb mawr ym mhrofiadau a bywyd plant, ac isio gweithio tuag at gwella y bywyd yna dyma'r cwrs iddo chi. Diolch yn fawr iawn.